yapacağını biliyorsun. Biliyorum hala. Merak etmeyiz. Lakin senin için çok endişelenirim hala. Merak etme. Bana bir şey olmaz. Artık şu işi bitirelim. Bitirelim. Tekin Bey'im ne etti? Gökdağlar göğümüzlere çadır dikti. Gönül verip de sevdiği hatun için neler etti? Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kırdı. Gönül kırdı mı? Kem söz etti mi? Ne gönül kırdı, ne kem söz etti. Rica etti, sevdiğiyle yerde girip muradına erdi. O vakit Allah onları mutlu mesut eylesin. Amin. Nurtekin Bey'im çok yaşa, Gökçeadın çok yaşa. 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 Çok şükür evladımızın mürüvvetini gördük. Böyle kutlu bir günde seni tasalandıran nedir beyim? Selcan, Destur var mıdır beyim? gel kızım.